Mae Dewin yn dda iawn am ailgylchu. Mae Cylch Meithrin Bro Alun yn dda iawn am ailgylchu hefyd. Mae'r plant wedi troi ailgylchu yn gêm. Mae'n rhaid rhedeg at y bin ailgylchu cywir. Rhaid rhoi'r tuniau yn y fasged bicnic. Rhaid rhoi'r plastig yn y fasged siopa. Rhaid rhoi'r cardfwrdd yn y bowlen ddu. Yn y basged draw fanna, mae yna basged plastig. Pwy sy'n gallu ffindio plastig? Fi! Dyna fo, da iawn, Lottie, dod yn ôl. Lottie, da iawn, Da iawn, Dottie. Ble mae plastig yn mynd? Ble mae plastig? Da iawn! Da iawn, Heidi. Da iawn! Da iawn, cardfwrdd. Yn y basged, da iawn. Da iawn, Lottie. O, da iawn chi. Hwyl fawr.